Hello, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-na, dakeming da·alde na·tok rim·na gita re·angenga, chiringniko dikdiksa tusie re·baani gimin mikronrangan ripoma gita dakaijok. Dikdiksa chiring rona matkona. Dikdiksasa rim·baigen, sal ding·ani gimin neng·a. Tisaba chian dongja. Ia chiring jolgimikan. Ua chi dal·kagipade on·tia bang·eba bang·jaijok. Tipna bang·jaengaha, iarangan nibo dakpile chi tisaba dongjaha. Tisaba dongja. Dakpile china kal kal bang·enga. Iano tisa chimik donga. Chimik dilsa. Ia, titi donga. Ino on·tisa bol grip dakani gimin on·tisa dongkalakon. Chi on·tisa chimik donga. Ino on·tisa chi dal·kala. Uaba dongjajok chian. Ia, ianona tango chinga rim·bagen. Ode kosakchini rim·bana niming re·angenga. Da·o. Iakai nibo chin dongjaha. Chin dakpile tipangjok. Soba na·tok rim·engama chini rim·nakbako. Chi tipak dake nikenga. Neng·jok na·tok rim·e da·ode nokchini re·angpilengjok. Na·toko man·ja. Salsa chakramaijok. Ia na·tok. Katema. Bag-koba ra·anga. Chi ra·batna nima. Knirangan sere bere, mikkangrangan, cholarangan, be·enrangan sere bere hajok. Sal ding·o. Uff. Te neng·jok. Biapde ro·jok, rim·ade chiringde. Dema na·tokkode man·ja. Maina noba manderangan salantina gita rim·a rongani gimin na·tokkon man·a neng·a. Na·tok rim·arangkode video ka·jaha aro video ka·naba jamangaijok. Maina aroba salba ding·a, video ka·narangba phone ong·katon. Sal ding·ani gimin phone nangtangtangan ding·aria, uni gimin ka·jaha video-rang, na·tok rim·arangkode mesokatna man·jaha. Na·songnamo. Ia, katai ra·engjok, na·tok. Bang·ja bang·ade, on·titisan. Iba chinga dong·aigen. Iarang. Katai ra·engjok. Na·song ia na·tokko mai minga, chingade ukode maina agangen na·chi ineba aganaia ba na·kleng ineba aganaia. Deba dal·gipakode na·chi ine agana, chonggipakode na·kleng ine agana. Deba gipin area-ni dingtang dingtang mo songsa songsa ine aganarang dingtangaia. Chingade ukode na·chi ba na·kleng ine agana. Na·simang maike aganengen comment section-o na·simang janapatbomo. Na·simangna song·anirangkode, bi·chak song·anikode mesokatjawaha, maina ineba busy ong·kalenga kamrang aro angni video tariode pangnan bi·sarangba hala ka·simaigen aro sakgipinrangba unigimin disturb ka·simaia, unigimin tarina gita free ong·kaljakdaka, unigimin anga bi·chak song·anirangkode na·simangna mesokatjawaha aro cha·arangkoba mesokatjawajok, maina chingade on·tisa man·dik kalanigimin. Aro video-de ianosan bon·ainok, maina anga video bang·e ka·jaha. Video-ko namgenchim ong·ode like aro subscribe ka·bomo. Ianon bon·aiha video-de. Bye bye.